Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi gulu number 3. Anthu awawa akukanika kuchoka kuti fesi kuchoka. Ngati mukuwaona anthu ena pageti akutuluka ndi ajanali mkati. Anthu ena mukuwaona awawa akukanabe akufuna kuti a Vice President Dr. Michael Usi mpaka atani awalankhula. Nditsi kuti kapena ndikukhapa kunjira konseko kupita kunja uko kudali alekezera konseka ndi anthu okhaokha amene akudikira kuti a Vice President amenenso ndi mtsogoleri wa odya zake alibe mlandu afuna awalankhule ndi awawa lero mukuona akufunabe kuti mpaka atani alowe kutha kuona ena apanga laini ena akukanga atani kuti alowe waona ena wakutoka akupita umaenda ngokhala aufuna nawonso kuti atatani atalowa ndimene tigwire ufumu residence Blantyre kukanganirana anthu kufuna odya zake alibe mlandu konseko mama makhala basi Ndimene titakulicha kuti group number 3 ndimene kuliri wawiliratu anjako kusuko kodzaza kumene ndaima pena pake pamene tikuchita kuonesa gulu kali koma kuta kuli chigulu osati masolo nkati mzigo waona kutakuruka kumapita kwao lero sikuti kapena abwerera kuti adzalandira ufa ayi angobwerera odya zake alibe mlandu sanabwerera udzalandira ufa a Vice President akamakhala kuti augawa ufa amapita kubera komweko kungodzidzimutsa basi kumakagawa ufa koma pano abwerera odya zake alibe mlandu ndikupasiranibe anthawi kena update ina yake sikoma kwambiri Bwerani mbuya vang'ona asima yari mbwere mbuya arwakana vese pari ochambula awa ndi anthu oti amene sanalowe mkati anali panja kumpa
amayi ndi abambo dekani kuti bwana atilankhule tikhale mwabata. Ife Amalawi ndife anthu amwambo, ndife wosunga mwambo kwambiri. Tiyeni tikhale timve kuti bwana atilankhula zotani. Zikomo kwambiri. Pepani Odia zache Sabano ukhala ngati msonkhano wachitatu. Analowa okwana 4,800 atuluka, alimonso ena umumu pafupi 4,000 ndiyenso ena numulipanja. Nkhani ndiyoti ndikanakonda kuti nonse mukanalowa koma malo ndiokanika. Number 1, komanso zoti nonse mukubwera mmene mwachulukiramu ndi zabwino tifa kusonyeza ubale umene ulipo pakati pa ine ndi inuyo. Ndiye ndinene mawu awa, sindinena kuti zipitani. Chimene chitachitike nchona kuti mwabwera mwachikondi, tizakonza bwino siku lina, komano leroli akatuluke amene alimowa ndiye tichika kuti inunso mdani. Komano abale anga asilikali mutithandiza kuti pa geti apopo akalowa anthu apapa kena kono tisazikane. Ambuye akudaliseni. Inu choipa chimene chachitika yapa, pali ena anali mkatimu alimo muso. Anali mkatimu alipo mpaso. Timbane ena achoka mkatimu alowa momwemu gesi za bwino. Kamvanaiti ndiye mbene za teromu kuti mulowe umumu alowa ena amene alowa kale. Futo limene limakhalapo ndi anthu kusakondana wina ndi nzake. Inu mwalowa mkatimu mufunanso mulowe mkatimu. Chifukwa chani? Ayi, ena anu mwalowa munali mkatimu ndauzidwa, ena sanalowe. Ndiye kuopa zimene zozo tizangokonza ulendo wina.
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.